Pampangan nang menutupi jalur sungai tepat di bawah Jumbatan Antasari Banjarmasin Tengah mengganggu arus lalu lintas transportasi banyu. Ratik ilung wan ratik pohon itu sudah mulai menumpuk sejak kamarian Minggu 9 Desember 2018. Tumpukan ratik ini pun dikeluhkan motoris kelotok wisata nang biasa membawa wisatawan menyusuri Sungai Martapura di Banjarmasin ini. Pampangan yang menutupi jalur sungai tepat di bawah Jumbatan Antasari Banjarmasin Tengah mengganggu arus lalu lintas transportasi banyu. Ratik ilung wan ranting pohon itu sudah mulai menumpuk sejak kamarian Minggu 9 Desember 2018. Tumpukan ratik ini pun dikeluhkan motoris kelotok wisata yang biasa membawa wisatawan menyusuri Sungai Martapura di Banjarmasin ini. Saibani, Ketua Dermaga Kelotok Menara Pandang Jalan Peretendean Banjarmasin Tengah, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin, 10 Desember 2018, mengaku merasa terganggu dengan adanya ratik nang berkeliaran di Sungai Martapura ini, apalagi sampai menumpuk menjadi pampangan. Saibani nang membawahi 46 kelotok ini pun meminta instansi terkait secepatnya untuk mengatasi permasalahan ini, lantaran beberapa buah pemilik kelotok dari kawasan Kelayan kada bisa bergabung ke dermaga Menara Pandang. Saibani pun mengaku siap mengerahkan sabarataan anggotanya untuk membersihkan pampangan tersebut, minimal bisa ditembus kelotok. Iya, untuk mengatasi banyaknya ratik kayak ini kayak apa, Pian? Kalau ratik ini paksa di liung-liung aja apa adanya. Kayaknya itu tertutup sama sekali tuh. Ya tertutup sama sekali kada kawa. Jadi ditembuskan oleh kawan-kawan semua itu malam tuh. Ini anak pegawai sini masing-masing kan. Ada berapa sama tuh, Pak? Lima, hanya pakai satu lima orang kan. Lima buah kapal yang menembuskan kemarin itu kawa. Nya ada yang mesin mobil, ada jua itu berapa buah soal tuh. Nah itu, Bang. Berarti kada sempat terjebak di situ lah. Kada sempat terjebak. Cuma kapal yang buang-buang sampah itu sebuting banar eh. Bilanya di depan anu rajin, bilanya di liungnya itu, nah itu masalahnya tuh. Kita bingung jua melihat, Pak. Nah. Jadi nang buat pampan ini paksa ya maukut jadi tuh. Nah itu pun masalahnya. Jadi buhan pian begawi sorang lah. Kada nih, kada ada begawi pang lagi. Kada mana, begawi nih. Mana, gotong royong bisa kami mun pampan kami gotong royong tuh pang aja. Sedapat mungkin asal kawa tambus kami aja tuh mulainya. Berarti rancak dah kejadian gitu lah, pian gotong royongan nih. Siap aja mun gotong royong. Kada, sudah pernah terjadi gotong royong buhan pian ini? Sudah sering pokoknya, setiap tahun ada aja mampan. Pernah sampai 5 meteran lebih jembatannya, sampai 7 meter. Gotong royong tuh mau kada mau, sama kada mencari handak makan jua bertahan ya, Pak. Mau kada mau, paksa. Semalam tuh sampai aja polisi umpat jua gotong royong, sampai Pak Jimmy umpat jua. Nah. Sementara itu, Kabid Pembinaan Pariwisata Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin Hujaimi menyatakan, sehari sebelumnya ada sejumlah kelotok kada bisa melintas di bawah jumbatan tersebut, namun bisa ditarik lantaran pampangan ini kada sepenuhnya menutupi bawah jumbatan. Hujaimi pun mengaku sudah mengkoordinasikan permasalahan ratik sungai pada Dinas PUPR Banjarmasin. Untuk menghindari hal nang kada diinginkan, maka Hujaimi menghimbau bubuhan motoris kelotok untuk kada mengambil jalur atau jurusan nang melintasi bawah Jumbatan Pangeran Antasari. Khusus, Pak, untuk pengemudi-pengemudi kelotok. Jadi kami selalu menghimbau ya di dalam grup untuk apa, mengedepankan keamanan. Ya, keamanan adalah nomor satu, sehingga jangan dipaksakan kelotok untuk jalan. Ya, kami khawatir apabila dipaksakan masuk ke area tersebut, bisa mesinnya yang rusak, bisa juga kandas. Jadi tetap kami larang untuk beroperasi selama masih ada pampangan. Pak, ini kan sampah tahunan nih, Pak. Memang tiap tahun berdampak sama wisata kelotok? Ya, memang kami merasakan selama hampir 3-4 tahun selalu ada. Dan selalu ada dampak sih, pengurangan. Tapi ya tidak begitu signifikan ya, tapi selalu ada. Yang paling tidak nyaman adalah pemandangan mata. Itu yang paling tidak nyaman, sehingga ketika wisatawan melihat, kami juga agak kebingungan. Kami sampaikan saja seadanya bahwa ini sampah bukan dari Banjarmasin. Ini sampah akibat hujan yang lebat dan kami menerima kiriman sampah. Hingga baisukan Selasa, pampangan nang menutupi alur sungai di bawah Jumbatan Pangeran Antasari Banjarmasin ini masih terlihat, bahkan kian menebal.